Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima mga ramoti ate-ate dohot pikiram muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhani. Amen. Horas madihamu amanginang. Di Minggu Parpudi tahun 2024 jalohamu mahatani debata naung ditotopon dihita sadarion ima surat ni Apostel Paulus madapoton si Timoteus na parjolo di biddu 12 di biddu sada mamuka ayat 12 rodi ayat 17 songono manidok disi mauliate hudok dina margogoi honau ima Kristus Jesus tuhatai ay dietong doau haposan ubahin na di pabaki tau gabe parhalado pangicahi doau na jolo jala pangalele jala siulahon gogo alai dapotan nasi ni roha doau ay dakumoto na huulay taga soporsiay do peau alai gabelam sumurong doa sini roha ni tuhatay matat haporsiaon dohot holong ni roha di bagasan Kristus Jesus haposan jala sadok tau jalood doha taon nungaro Kristus Jesus tu portibion paluahon akapardosa siya nakay doaw na parjolo alai alaniodo ubahen na dia siyaw naeng jumolo marhite siya nau patuduhonon ni Kristus Jesus sadok labas ni rohanay bahen tiruan diaka na naing porsea di ibana tuhangoluan sa leleng-leleng na alay hamulyaon dohot hasangapon si sa leleng-leleng na madiraja naso marmulay ima debata na manotong naso dapot idaon na mamujungi amen ido saha na huria na hinaholongan ni Kristus Jesus damang dainang sido mauliate ima sada ciri khas ni halak na porsea tetu moloido sidok mauliate sada ciri khas ni halak na porsea nungay ko sude hitamadok ngahuulahoni satulog do itay siya manginang sidok mauliate do hita iko sidok mauliate do halak na porsea ala memang molo maruji-ruji hita siya tiki nasalpu maka kita boleh mengatakan tidak ada alasan untuk tidak mengucap syukur dalam semua perjalanan hidup ini ahanang dibolus samua manginang sahat tamu di Minggu sadarion Minggu Parpudi manang dohono toluarinay salpuhonot tamana tahun 2024 ahanang dibolus samu barangkali ada yang mengatakan marhabo ni roha do hami di taunon alaya dong do madok marlas ni roha do hami taunon dapok do parkarejuan ni yanakon dapok do ijazah manang dunga selesai ya kaparkuliahon ni yanakon naik pangkat do parumaiku dapok do parutungan dong mamu saya madok kana toy baba holon na mula keluar masuk di ba tu rumah sakit marsai-sai do iba sa to basonin na alaya dong do madok ngamalum beau adong mamu saya na madok muliate mak di bagasat tahun do manuor hortano manuor mobil manuor apartemen manuor ruko manuor mas 3 kilo muliate main na las rohana adong mamuse madok las di tahun do peduba hualami hona copek doau hona oto-otoat doau tung acik do rohaku dibahen sianu dibahen
inang si matua, amang si matua, hala eda, di baga sa tahun do Jupang perbadani alaniak ka pembagian warisan, di baga sa tahun do Jupang akan naso dengan pigay hubolus ina. Doa kala nasing dope. Alay buasa ikod dohonam molyate di sadok akan ang tabolu sa manginang karena sampai minggu terakhir ini eksis dope hamu boy ro tu bagas joroon. Amin. Nang pedi bolus ya molo pungwana nakingan mergeti soring dohina. Las niroha nang arsak niroha danga dong namanotong. Nang perupani Jupang habo niroha, nang pe Jupang kegagalan, nang pe Jupang naso tinagam niroha na Solomo niroha, tetapi itu bukan akhir dari perjalanan kehidupan kita. Ido bahen molo Jupang pe naing lam solhot ibana tu debata. Alai Jupang do asini rohani debata. Boydo tari parhita sahat tu minggu parpudi di ari sadarion. Maka dengan semua anugerah Tuhan pasu-pasu ni debata tajalo sahat tu minggu sadarion. Tentu nungai kolam serep roha. Baik suka ataupun duka yang kita alami silih berganti tentunya bukan menjadi alasan untuk menjauh dari Tuhan, tetapi kita mau melihat betapa luar biasanya anugerah Tuhan masih terus menyertai kehidupan kita sampai saat ini. Atong ahama sidohonot tarama johita amang bangalusi inang ahama sidohonot tadi nang sahat kita di minggu parpudi di hari sadarion di tahun 2024 rak mahita mandok. Mau lihat tema Tuhan. Lausido jauh-jauh ni minggu sadarion. Na pinasaha ni Apostel Paulus dang hapalang las ni roha ni Apostel Paulus madok mo lihat ibana tutuhani. Dia bukan sekedar diampuni. Alai dipakai ibana muse lahu mamaritahon. Dia dilayakkan mamaritahon berita nauli. Di ayat 10 tolo naking amanginang didok pangicahi doa na jolo jala pangalili jala siula hogogo alay dapotan asini roha doao aidak kuboto na huulay tagan sopor siyaido peao. Ima di ayat 10 tolo mga lapation memang ikon manak dohita laho managda isi do Apostel Pauluson dohot di sudia kapabahenan molo di dokpe pangicaki pangalele siulahon gogo tetapi ada sambungannya tagan sopor sea dope ibana tu Kristus dang diboto ibana hasala adohi mangihuton Kristus Jesusi mangihuton hatani debata hasala ado na pinatupani debatai na pinatupani ibanai alai hati hai dang persea dope ibana dang diboto ibana ahado na niulani ibana. Sebenarnya apa yang dia lakukan pada saat itu Apostel Paulus dengan segala keganasan yang dia lakukan sebenarnya dia sedang menjaga kemurnian hukum Taurat yang begitu dijunjung tinggi di tengah-tengah umat Yahudi. Songon sahalak Farisi ibana. Maka dia sudah melihat bang gohalak Kristenon ngatung manegai hukum Taurat manang pati konina. Alaniaha manegai anggohalak Kristen madok holan alani na porsia tu Kristus do majalo haluaun. Hape ang gohala Yahudi madok siula pati do majalo haluaun. Baso tung gabi si gandongan aka namangihuton halak parision aka namangulahon patikon
aka na porsea na mga raduti akapatik na pinasaha ni Simuson. Ito pemahaman ni Apostol Paulus. Sehingga untuk itu dia menjadi ancaman kepada orang percaya. Dililima, digosa-gosa mah, dibunuh mah, mangulahu-gogo ma ibana. Ito bahen dung ditada ibana Kristus gabi diboto ibana mahasalaat do hape na diulahon ni ibanay. Dosa do na diulah ni ibanay. Ya, mulot aja di Filipi 3 ayat 5-6 Apostol Paulus na dimulanay marguar Saulus ima sahalak na targuar uduk do ibana di patik ni Hajahudio ni. Amanginang adong do pemahaman nasala di hadirion ni Apostol Paulus. Ubahen gabe diulahon ibana aka ulaon naso patut hobar tulomo ni rohani Kristusi. Sehingga pemahaman yang salah mengakibatkan kepada tindakan yang salah. Imanakingan si Saulus adorang so Paulus dope ibana. Pemahaman yang salah mengakibatkan tindakan yang salah. Holok ko jahat turpuk jami tahun gabihwi ngok do pengalaman ni Apostol Pauluson gabihwi ngok matiki kalasono misdea wa manginang atar. Jadi di tiki kalas ono misde di sima acara laho panakokon saring-saring ni opung nami dungi opung ni bapa adong piga suduti bahwa makalas ono misde. Jadi masa do hati hai dung dihali kuburanon dapok maka tulang belulang hati hai dibayad di pinggan do atar bulak do pingganon. Jadi saya terus do ningoto nalanya asal mula kiba tu si dikalang adong dua kaputo-puto na berpungu si oh omma pas kalason omma kalason. Jadi saya ningok mai. Jadi dicuci mon dung dicuci dibayad mo tu pinggani. Ya dungi pepungu mai pajejar mo suri dungi Roma kaburu naung ditugas so marhobas dibayad dua kay tak gur-gur di humaliang ni baka si majujung manado aka tulang-tulang ya dungi disuruh may pabuay aka pinoparnon termasuk mau bahubuay na tong ala tong mas hasolomat doy tak gur-gurot tabo manang naisipe tulang belulang idang adong sadok sudah nga mabuay las rohana. Ya. Dungi ibu manusia tu jabu, ya dung sai di jabu, sahak di jabu, papiak komon, masuk manusia opung boru mangulihat do hati hai, ibu ibana masya kamar yang kak mau nadong aka tong madohono si panganon natabu doon. Ya pabagi ho manusia ni pabueti tu aka pinoparna balas siya marohatong, hape dung mangatusi iba hasala ajala dosa do na niulay. Naong dipelehon tuak kabegu badoho tiba mangalang ay kalasono mesdero na dakwat tusi alay moloson nari do niulahoni nung ngagabi halak Kristen tetapi dia melakukan namaralo tupati ni debata totu ibana gabi halak namardosa di ibana disi. Memang adong do pemahaman amanginang ala songoni na masa di Apostol Paulus torop do madok ito ma Apostol Paulus pe najahat ya doy alay bodoy ba nagabi parbarita na ulina seolah-olah kejahatan yang dia lakukan adalah setelah dia mengenal Kristus juga hapedang di boto ibana namaralo tu Kristus sih ay namangulahon menjaga kemurnian pati ni Yahudi do ibana. Karena itu sangat dijunjung tinggi patiki ala namangulaho patiki do madapot haluaon. Hurang pemahaman. Hape pemahaman taboha rodo Kristusi laho manggohi patiki. Aidang boy malua hita alani patiki. Aidang tarula manangise. Sian
HP yang go hati-hai ratusan patik nang diatur hod di Hajahudion. Dirangkum mon 10 patik. Daku boto ise mahita na boy madok ngatarulahonau sude patiki. Tangtuk dope. Ido bahet di pabotohon Apostel Paulus mah, oh ternyata holan asini roha do HP. Ini semua adalah anugerah. Dangalani gogota. Dangalani hatawakuina. Dangalani gogoku. Nang hita pesahat tu partikian di minggu parpudi, di minggu sadarion adalah anugerah. Itu bahem molotajaha amanginang di Filipi to lu ayat pitu saat tua lu dido Apostel Paulus songonon. Alai naung parutungan hia diau harugia doi hujujur alani Kristusi. Saluhu na do tahe hue tong harugion tumibakon hamuliaon di panadayon di Kristus Yesus to haki. Ala ibana husyakon saluhu nay jala orbuk doi. Huetong asa huomo Kristusi. Na sangap do ibana, na pistar do ibana. Bahwa dia orang yang dihormati pada saat itu. Alai di do ibana sampah dosa luhu nay, orbuk dosa luhu nay, dang marlapata ni dung ditada ibana Kristus nagabe nang mangalehon haluaon dada na mangulahon patiki. Alanido nang hita pe amanginang di partikian nuaing. So tung do say tadok Apostel Paulus pe songonokiad do parjahatiad doy. Padahal dia belum Kristen. Hape molo hita nung nga Kristen hita, nung nga tardok si utok Kristus hita. Alai taulahon na maralo tupati ni debata, tulomo ni roha ni debata. Dagabe perdosa do hita disi. Naung uboto aka ulaun nadinggan alay dang diulahon ibana nung nga hala Kristen hitan waing tardok si huton Kristusido hita alay say diulahon margabus alay sayo lo mangototoy alay sayo lo marbada alay sayo lo mabanachi ruanidongan alay sayo lo mabahe na ka na maralo dito nga tonga ni perdalanan ni nguluna. Da na merdosa do hita disi molodung do halak Kristek kita alai taulahon na kaulahon na sopatut. Adong mapaddohan ikon mubado ikot tadi konot tado luhut aka pangalausion nang tapatupay. Muba ma molodaw molodang muba buhado tahe. Muba ma molodang magoma. Akana solo muba tumadikod dadanna, tumadikod dosana magoma ibana. Dang parjabar be ibana. Dang jaloon na be asini rohani di bata di pardalanan ni nguluna. Amangin ang dungjupang Apostel Paulus dohot Kristusi gabe adong ma habung baun ni roha di ibana. Gabe siulahon hatani de batama ibana. Gabe parbarita nauli ma ibana. Ido ubahen naking di do ibana orbuk do HP sudei. Sampah do sudei na molo di bahasa Indonesia. Alai no marga siani panadayon di Kristusido na umarga. Molodung di bagasat Tuhani hita ido na umarga ay ido ubahen gabe dapotan hagugo kita alani hatani debatado dapotan gugo hita sa sitong na ala mengalami kegagalan do ibana ala mengalami harugi do ibana ala namar sahit ibana ala saidiototo ibana ala akanaso pinikiran di rohana do ala naso dialusi Tuhani dia tong ibana rohana ya mungkin saja imana tadok gak bisa martabak ka UDGJ penghuni rumah sakit jiwa saya martabak doaka na bunuh diri alai halak na mangulu di bagasan hatani debata
gabi margogo maibana ubahen sahat ibana di minggu parpudi tahun 2024. Gabi sahat manusia ibana bersiap untuk memasuki tahun yang baru dengan pengenalan bahwa oh ternyata ini adalah anugerah. Dengan pengenalan Allah yang sama dahulu, sekarang, dan yang akan datang, bahwa Allah itu tidak pernah berubah. Gok holong dohot gok asini rohado ibana di bagasan ngulu ni halak na porsea. Alani ikonadong mahamu baon dung paju pangibana doho Kristusi muba ma apostel Paulus nakita pesongonima dung jupak kita doho Kristus dung mamasuki bagas joro kita dung tajalo barita na uli muba ma tumadikon aka nasopatut na maralo tuhatani debata gabe sibuan barita ido aya saplonomi bahen tiruan dongolut tahun imahalak na mangargahon asini rohani debata nguluna gabe barita na uli. Maka orang yang bertemu dengan Tuhan, maka orang yang mengatakan dia adalah pengikut Kristus, maka orang yang sudah menerima firman Tuhan muba maibana cidang sarupa betong ngamar minggu ngamar kor ngapar tangyangan ngamar tangyang dang sarupa betongan du gabe lem uburju maibana muse holan haruar rasian bagas joroon lem labok ma pakatayonna lemburju ma amatay tuinatay amen lemburju ma inatay tuamatay lemburju ma natoras tua kaya nakonna lemburju ma si matua tu parumenna lemburju ma kanamar tetangga lemburju ma ibana tu dia pe ibana rap dohot ise pe ibana lemburju somalin burju nalanyaha ala ngamarna talibana ala nunga seorang Kristus di rohana seorang Kristus di keluargana ala nunga gabe si huton Kristus ibana dungi sahak matuaya 10 pitu di dokma alai hamuliaon dohot hasangapon si saleleng-leleng nama di raja naso marmulai ima debata nama notong naso dapot idaon nama mujungi ameninna alani terjauh mahitan wae ngamanginang apa nama sanaking nong tabulus di perdalanan ning ulut tahun satu hal yang tidak boleh tinggal kita tinggalkan dalam kehidupan ini ikon bamuji-muji dohita pasangapon debata ima ulaon nihalak na porsea sadok parngoluaton panggulmiton ningoluton sadok keluargata mari semua kita ajak lau pasangapon debata pakatayon nang pabahenanna tau hasangapon ni debata. Amin martangyak kita.